Welcome to the leading site news. Indian Alliance Party, APHLC lapen Congress asong lakha 22 Sarupathar constituency along vote kerek amei peman pon. Jangmipo niphai 6 arni porphai arni tili apor ahut 108 Bokajan LAC keparlo Sarupathar constituency Tingbosti along Indian Alliance Party, Congress lapen APHLC asong atum pen non kevangji Jangmipo niphai 9 arni MLA kilik along kachetoidun Bokajan LAC along Raton Engti aphan MLA kilik kepahaidun thekji aphan pura vote kerek ajaimek peman pon. Laso amei along pen manpeng alohi sarpo Indian Alliance Bokajan MLA candidate Raton Engti ahin pen chetongdun lapen ex MLA Jagat Sing Engti lapen APHLC Bapuram Terang lapen rong asar SGB atum pen tame penang an kethe keding atum chetongdun. Saphapani pen Francisco nangkelo abirta, The Leading. Pini arni, mane sakuri atum aphan punoi, sang ipiji punoi, AAY ahem punoi, lapen jitu, hala latrine ahem punoi, je nangne pulote, nanglitum aphan nangpipe. Congress atum, nangtum keduk kelak pulote, party lang nangne, kadokave aphan ta pinoi, lasonsi Congress punoi kepinta. Lasi don ram atum, nanglitum kachini abangke, nanglitum kachini abangke, artumi pen abangke, India along, jitu crackdown, jitu poriborton si dopo, uke poloma, isi atomon langlo, BJP aphan chap tanglo, la nangli ning chipinang. Je Himanta Biswa Sarma, Himanta Biswa Sarma ahem asor. Akai adin abangke Himanta Biswa Sarma pu er kedi. Je la Gaurav Gogoi ke Pakistani pu. Oi phi same ajat approve ta pitek the, halahai kepachobai alam klangdaklo. Non abangke amethang ahem asor si tinta passport do. Bidekhi alang ke. Ladak anagorik kali, lanchon ta kali si 52,000, jitu tangka 52,000 crores tangka, ilitum atangka poisa, Assam atangka roisi, haladak kebidang. Lake Assam along tangka chot kali, Karbi Anglong along jitu tangka poisa. Akai neli ningjeverlo ke, Congress party pen ningjeverlo ke, spokesperson pen ningjeverlo ke, Karbi Anglong poisa chonghu-etlo. Halaso 52,000 crores jitu USA along kedo ta, Karbi Anglong poisa do lake. Tuliram Ronghang kechonghu apoisa lake. Lasi pini arni Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang aphan, mai meeting along Tuliram Ronghang aphan kaita neli pulo, Tuliram Ronghang, nang arnivang kejoin, la-an Karbi atum aphan kenam, la-an BJP along kepajoin, nangli hem nangli chijor-et sitame, lake nang mun-e lapen Congress lapen APHLC aphan kenam pajudun-e pu. Pini ladak Sarupathar angkang abangke, Tuliram Ronghang, nangli chelang ladak ho, klangdaklo lake, nang mun-e, ladak BJP avelo, remtanglo ladak ke. Lasi don ram, don ram pai phulo, pai phulo atum, ning chimino yak prokak kurise, Tuliram Ronghang moi hodai koi asilo, Tuliram Ronghang hodai joining kurise, tar ghorot hodai joining, daily, kuribo napai. Tomar jitu eitu ghor nohoi je CM-or bungalow tu, eitu sorkari bungalow hoi, tate daily join korai ase, ajikali tu beleg jagat join korise. Juni Timung ghorot join korai, sur kuri kuri. Eitu karone ei monot rakhibo lage, moi koi asilo Tuliram Ronghang, ei Congress aru APHLC kini hek koribo nware, aru tomar ghor bari bikri kori hek hoi jabo, kintu APHLC aru Congress aru hek nohoi. Aji hek ei Sarupathar yate dekha goise je eta BJP hek aru eta Congress aru APHLC ahi ase, aru jonosadharon rais, Karbi Anglong raise nyay pabo, yat nyay pabo. Lapen itum chimina ye bangke, labangke nelitum kaningje alam kali, Himanta Biswa Sarma si pulo. Mayang ko ke hai, lapen dak chetong lapen Congress along keklem asong japo asong japo pipen chenglok, APHLC along keklem asong japo asong japo pipen chenglok. Ladak kachetong sala ketekni ko phru pai phru kadu e bata, ilitum ke hai kado pajolo kado. Lalu memorial dong, ilitum election kethur, Congress lapen APHLC tame akaprek akaprek ilitum thurbomlo, sitame ilitum BJP aphan itum pereng un-edetlo. Lasi BJP aphan pereng un-edet nangji pu tangte ilitum chelang-et nangji pusi, ilitum angsong high command atum chengvaisi alliance lo. Lasi ladak abangke Congress a-candidate lake hai Roton Ingti si ilitum candidate lo. Lasi kadokave aphan ilitum aphan ke churi dilo. Ilitum kematha nangji lalo APHLC aphan ke bangphu bangphi atum an sitame. Ilitum Roton Ingti aphan nitang arjan along vote kejok tame, nangli J.I. Kathar aphan KC arjan vote kejok pusi nanglitum chematha nangpo. Lahelo. Sianon, lapuson apor ahut, non athe latum kerem pore prak pon na dhume. Lasi, ilitum manghu nangne, ilitum aphan nangkepai nangpamanghu doji non neli nithom dolang. Laso angbong ilitum manghu-edet nangji. La manghu-edet lo putangte, ilitum Padum Phul arjan aphan ilitum perem unpo lapen inglong arjo ke Padum Phul ke reng un-e, lasi non ephoi ke, lake angkur apilong ke helang la ajat pilun thip thekji, alangli inut thekser reser minit, ilitum kadokave ta chinilo, ta alangliphan ilitum ke-ongdung a-vote pen pehai pu pusi ilitum aphan ningthelo, APHLC along klem lapen ta Nelitum dak King Bosti along mei kedokon pangkon ipate. Pini ladak King Bosti along nelitum Alliance Party ladak meeting ipadopon labang ke lahenlo. Akhai Roton Ingti aphan candidate ke welcome kethum karni labangso amei si pini keman ponlo. Sarupathar angkang pen. Nanglitum Alliance kedokon pen ajok APHLC atum abang ke, rat abang ke, kaman. Manghu thai avelo. Labang ke nelitum la Roton Ingti aphan ripak arjan along vote kejok an tame nelitum ta J.I. Kathar aphan KC arjan kejoklo pu matha pensi Roton Ingti aphan ripak arjan along jok pensi pahaipo ongdung vote pen. Kedamtang kan Prem Congress sorkar atum chari pon. Lapen party Rahul Gandhi ke bang Article 244A ke Congress sorkar atum chari pon. Nanglitum ning kethe do. Oh, ning kethe do. Athema National Party a-leader atum ke lason ke mapak pen ningje abang ave. Pini BJP atum kopan ma kevang tame lason ningje dut abang avelang, lason la Congress along ilitum lake alangli Congress sorkar abang te ilitum Prime Minister pu alangli mas keningjelo pulote ako alanglitum adin alanglitum ahut si la ilitum Article 244A ta provision kebilo pu lake ilitum anak pichun pi agi pen ilitum long dai pu ningje dolo. IPP lo spokesperson pulo Rahul Gandhi le Article 244A ke kepiji kali lapen memorandum submit lok pen ke Hemprek long ke plus. Lake alangli ke kechini dam kele damde lang pusi neli pupo. Athe nangli monit aphan pachinine ingho pen ningje chot officially kroikre mati memorandum le pipe de pulo pi lang la, lasi alangli ta labang ke rat aphan kepamanghu kaprek concept kepoi aphan alangli matha thida nai. Labang ke memorandum pivek nangpo. Laso office ilitum step by step ke chingki than mes lang. Kedamtang MP election abang ke dak non MLA election tame nanglitum Nelitum ke APHLC pen non la Congress di alliance lo mati. La pachingrup pulo pute nelitum si kehailo, la kadu ita thek rong chini dang alam lo. Si BJP atum along along tame campaign kedam hot kona meeting kona lo alam si la pon. Lake rat atum chini tanglo, Orunodoi pen nangkepamanghu, Orunodoi pen nangkether pu hadi. Arnisi ilitum chini damde lang mane rak tame alam ilitum akhai along. Arnisi ilitum Rahul Gandhi vang-i pu program kipi ahut alanglitum la BJP along keklem achamcha atum, sarpimar atum tovar ton set komatsi kedun ma kedunde ma kepang thek set. Lason he, lasi ilitum langdamlo nang ilitum hai pang thek abang ke. La BJP atum a-program bilo te sarpimar det si pleng chen ite. Ta arnisi nanglitum ta theklonglo Rahul Gandhi kevang ahut abang ke pinso si pleng chen sarpimar aphai nang kompik. Lahelo. Lasi hala nangkedunde sarpimar atum an tame apinan atum chethan nam lapu kadi lapusi jok nangpo te lasi nelitum kehai lo lagi. Pini arni nanglitum arjulo mesenlo. Ahok alam klangnei. Pini arni jitu itum independent longlok pen kadokave Karbi Anglong aphan kipitang an akam tame kopilo. Pini Sixth Schedule puna Gandhi family lapen Congress atum si kipilo, lapen 244A puna hadak jitu ka-implement amendment kuri. Pini arni MOU puna, MOS puna, kadokave keklem tekang an sitame Congress party pen belek apak ta klem kelang. Lasi keduk kelak puna, khei aphan puna, tribal puna, indigenous puna, labang ke aphrang pen Congress atum arsi krung pen kematha ajoine si pini kedolo lapen jitu Congress along ke lason a-beauty lo je Rahul Gandhi lapen Gandhi family abang ke lam kaningje lote keklemlo. Non abang ke chokdak si ningjelo je Party nelitum central along form lo pote aling pen le noi 244A ke implement lopo lapen Sixth Schedule jitu a-values lapen ideas tame akai tame papleng lim pensi padopo athema non abangke Sixth Schedule pu a-concept thangta avelo. Himanta Biswa Sarma arobor stamp Tuliram Ronghang hala putula kepakan ali chabi pulote kanpo la-an detlo. Lasi alangtum kaningje laba ajuji, alangtum kaphere kathirik non abang, alangtum ke netum kerem det ta phere thai ave. Ne alangtum kerem detlo pote jail pirthe kadokave si kenam dai ahem arit pirthe nahok tame alangtum chedo thai ave, rat atum chinitanglo, alangtum kechonghu keklem kehingno akam ke. Ilitum ahomas kadokave apuribek an tame BJP kevang ahutsi kadokave ta acham kedamlo, kehingnolo, kememelo. Lahenlo je BJP atum nangtum ningje thai ave, jongsi nanglitum Hemprek aphan matha, Sixth Schedule aphan matha pulote BJP along kedo atum an tame ladak alanglitum hoi pensi, media hoi pensi nangtum aphan palo ning chiru noi, apor dolang BJP along 1250 toka lapen sang 5 kg kepathu a-politics along pathuri Tuliram Ronghang hingno inut beisa amonit pu chinilor ke nanglitum dunbom nangne. Lahenlo nanglitum aphan pachini ke. Kardom. Ne chipindak alam ningjeje, voiphit tame rat atum chesiktanglo, rat atum ke-ong-o a-vote pensi pahaipo. Athema BJP atum along ke monit keme nangne. Laso apotsi Doctor Numal Momin aphan tame non Surjya Rongphar aphan abangke 100 gun, 101 an agun akeme lang, voiphit tame alangphan ticket pipe, alangtum ke kechonghu atum, pine kehingno akam keklem atum, ahem arit kedo atum, di long 101 bak, long 10 bak ahem kedo atum aphansi BJP atum along kenai. Laso apotsi rat atum abangke non abangke vote kipi pen alangtum aphan hikha pipo, latum aphan lesson pipo lahenlo. Oh, sir, BJP atum a-meeting tin along sitame Orunodoi longlo pu alam si ningje ber si Congress asorkar abang sitame Orunodoi kedo pu ma? Orunodoi pu alam kali. Nanglitum ning chibing na Congress, BJP abang ave aphrang ke Congress. Halaso ahut abangke kopi pi scheme lo kedo. Ayoni, Mayoni, Baido, widow pension, old age pension, okorjang atum pinan kedo keder aphan 10,000, medical allowance, medical assistance, lahai dopik, lasi non tame ilitum abangke already guarantee. Piloma, isi a-promise already do-etlo, nangta lamchak do-etlo, laso lamchak abang piloma, pai atum business kechoklem aphan 50,000 pipo. Kesar atum aphan 1250 toka latum aphan akai tame pension pipo. Lapen abangke 25 lakh, lakh 25 an se kechelang aphan alangtum aphan life insurance pipo. 10 lakh jitu indigenous amonit atum aphan longle patta pipo. La-anchot ta kali miyadi patta alangtum aphan pipo. La-anchot kali Zubeen Garg aphan sitame, Himanta Biswa Sarma niyai pithekthedetlo, election aphrang te vote nangpi nangne, niyai pithekthe pu, lasi Congress atum ke 101 angbong Zubeen Garg aphan sitame niyai pipo lahenlo. Le. MLA election apharman HSDF aparty pen bang suri sose amuluk mass rally kedam. Rat chari asong atum arnivangsi netum aparty hai nangji pu ajok rat atum ke ihin dunrui, ihin dunrui asonsi thekponlong. Lasonsi Jangmi niphai 6 arni HSDF rally along kachetongdun arat atum ke kemesen a-candidate kachongvai lok apor ahutsi HSDF rat chari asong aphan chongvai ponsi bang suri sose amuluk Diphu Lurulangso pen Diphu hithi an akeng pen damsi puthot Lurulangso Hachakan aklam along an meipi pevan pon. Bangso akeng pen kedam along Karbi, Dimasa, Garo, Kuki, Bengali, Adivasi akhei pen chenglok penang an akhei atum ta chetongdunsi HSDF aparty aphan ning kachethe kedo ajok non MLA kilik along ke haivekji pusi 110 Diphu LAC pen kachetoidun HSDF a-candidate Rajen Timung pen ningje pon. Diphu pen Nelson Terang nangkelo abirta, The Leading Side News. Aphrangsi nanglitum media korte along kero kepapiko. Nelitum pini lake mega rally lo. Nelitum HSDF atum ko-ansi jakong koma nelitum Karbi Anglong chinilo. Non ada chelo akhei kaprek kaprek do-an pen. Do-an akhei atum tame chelangpet pensi kadokave klem ponlo lapen torch arjan along vote jok pen kepahai ponji aphansi non akhei tin ajati atum tame Karbi Anglong along nonke regional political party nangpo pu isi amek pranglo. Lapen regional political party jongsi ave pulote Karbi Anglong ke kesunglo. Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote regional political party nangji pu abangke non rat atum chinibomlo. Thala, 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 thala. Lasi, lahelo, ilitum kedamji abangke, an thek an mana abangke, ilitum Karbi Anglong along Article 244A, Autonomous State, labangso Autonomous State along itum nangrekji. Lapen Autonomous State along si itum kachingthur avarsai kadokave itum nangji. Yo, puson. Lasi pini itum kadokave Karbi Anglong, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arni itum lahelo kadokave kenangji abangke. Athema ilitum Autonomous State jongsi itum longle pulote, non nelitum la kadokave Diphu LA, Hill State Democratic Front atum ingtangpiklo lapen non kevangji MLA election Diphu LA pen